Hallo, benvegni! Ensemen marein nus anavos sil Open Air Lumnezia 2019 ad entschiet a tut cheu. Gievgia endamaun en bien in'ura arvan las portas a sco mintga onn da quei in grond run sin ils megliers plaz per la tenda. Manegias che aschia, ne? Okay. Jeu ha buca dau in run sulla plazza da tendas co jeu, mobein è sils tickets. E l'Open Air Lumnezia ei puspei vendius ora ad ins sedamonda schon daco. Eisi, eisi las muntognas, eisi la glieud, eisi il pier, ni eisi lu tuttina la musica. 14 da Genif Bands ein svizras, sco para ei Swissness il recept per success. Quei onn eisi super, gie. Bein plai a mi, perquei sun jeu atgnamein era vegnida, vai viu lu hai tuccau bein, mangia puspei lu collegs, priu cun, gie, tiptop. Also ich finde es cool. Ja, ich finde es auch gut. Es geht einfach primär um mit den Kollegen Zeit verbringen. Da geht es einfach um Gesellschaft allgemein. Es ist einfach cool, eine coole Stimmung im ganzen Open Air. Aber Musik ist sehr sekundär. Aschi mein eri schon ualti tuttina mi. Jeu leva far vegnir a far in tec party e guder la veta. Jeu quetel cool che l'Open Air Lumnezia fa quei, ch'ins sustegn quei, ils Svizzers, gie, che quels han ina chance. Gie. Gie, buc tuts ein mo cheu per tadlar musica, ad aunc pli paucs ein cheu per sunar silla tribuna gronda. Perquei siemian els cheu. Matteo Defuns e cumpagnia. Sch'els perschuadan silla tribuna pintga la gievgia, datti l'auter onn in upgrade. Io sun ualti happy, selegel fetg schon mehr in quella tribuna. In tec nervus sun jeu, aber quei sto esser schon, ja. Quei naturalmein schon è bi, bo? Avon era in silau, adesso sono vegnus giu qua, avevo quella tribuna lu, ha schon grad midau in tec in tschel, ciao. Aber klar, quei insiemi cheu. Schon ja, in autras dimensiuns, schon mal las boxes, schon mal che power che quellas vegnan a ver. Emprem hani da perschuader la giuria sin la tribuna pintga. Quei quei che dat la forza d'ins in tribuna vai sentiu, se vuol prender quell'energia si mai, quei è semplamein stau bellezia. So, vi so schon io salon cantar cun in te che capescha. Io sono proprio lez. Part survegn Matteo il gi sissu dil comité d'organisaziun. Ciao Matteo, cheu la Katia digl Open Air Lumnezia. Io selegel da stiar comunicar ti oz che ti has gudignau il contest la startrampa ed astgas sunar l'auter onn silla gronda tribuna. Nus selegrein sin tei a fai in bi oz. Yes! Cool! Vai, was insomma buc special per quei selegel extrem. Dass diese Welt nicht zusammenfällt, liegt nur an deinen Beinen, wenn du tanzt. Ackermann, Merkel, Jan, Fleischhauer, Voldemort. Eu querel gat ina buna location per miu emprem date cun Baschi e cun Loco Escrito. Aber eu cret ch'ils pors fan schon cool. Tuts pors. Also das Date beim Kebabstand so finde ich noch schwierig. Ungeschützten Sex beim ersten Date finde ich auch schwierig. Blöd, ja. Aber sonst ist eigentlich alles erlaubt, was Spaß macht. Cun conta glieud has atgnamein schon durmiu? Dormiu ist mit Schlafen etwas. Damondas essenzialas nus dumandein glieud che sa buc romontsch damondas mo per romontsch. Oz il tema damondas ch'ins astga gie buc far durant l'emprem date tenor Google. Das weiß ich einfach nicht. Ich würde es aber auch nicht sagen, wenn ich es wüsste. Con, con fadigias ti? Con fadigias ti? Das Daten für mich ist momentan nicht mehr so das Thema. Ich bin in einer glücklichen Beziehung, habe natürlich früher auch gerne datet, wie jeder Typ auch, oder? Und Einmal sicher nicht mit dem Schnauz, ja. Der, ist gar, der kommt irgendwie gar nicht gut an bei den Weibern. Lein maridar. Auf was ich beim Sex stehe? Nein. Irgend Funken sind gesprüht, nicht? Irgendwie. Hast du es auch gefühlt? Ja, Hast du es auch gefühlt? Haben die es gespürt? Und eine gute Frau, genauso einen guten Mann finden, ist heutzutage schwierig. Aber wenn sie kommt und ich sie spüre, lasse ich sie nicht mehr los und dann heirate ich dich. Hast du verstanden? Tschüss. Ciao, ciao. Singen ihr das mit mir? Jetzt weiss ich, das bist du. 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 Yeah, yeah, yeah. Jetzt weiss ich, das bist du. Yeah, yeah, yeah. Jetzt weiss ich, das bist du. Hey, hey. Yeah, yeah, yeah. Jetzt weiss ich, das bist Gie, sche tenda ei buc propi il vies, lu forsa in camper, da quels dat gia pel mument ina massada. Il parcadi da Lumnezia ei bein pleins. In bussin da quels s'auda a Michel a Sandro da Breil. Nus essan cheu egl Open Air Lumnezia, fagein a vus in cordial beinvegni. Nus pensassen ussa a vus nies bussin che nus vein giu finiu avon duas jamnas. Yeah, ma nus ein mareina gad el. La decoraziun vai jeu fatg. Jeu veva lu in per ideas da Pinterest e da Instagram e da quei. E lu mussava jeu mintga ga ad el. Ed el bia eri gie ok, gie, gie era buc schi überzeugt. E lu zacu sun jeu einfach ida a cumprar en tut e va fatg si in tec e lu ha lu alla fin ha lu ei detg: «Oh, poi n'has fatg bi.» Gie. Che nus mavan en mintga curva alla porta da quella da quella frestiera. Allura sto studiar ok, zaco in sistem sempel che questa zica o la frestiera. Suenter Open Air lev'ins ir en Frontscha e far la Côte d'Azur, tochen giu Barcelona. E lu mirar sco ei va cul temps, forsa voins aunc temps e lu moins aunc si Bilbao leu, senza far il surfen. Leu ins prenda in per uras, gie. Ed ins sto propi ir sin viadi, ir sin viadi, veser tut. Lu vesen se, lu vegn endament, tgei san far meglier. Po che las ideas lezzas vegnan buc einfach mo schon. Ins sto propi ir ed encurir las ideas. You make this house a home. You make this house a home. Oh, oh. You make this house a home. Oh, yeah, you do. Oh, you make this house a home. You make this house a home, home, home. You make this house a home. Oh, yeah, you do. Varga 20 tonnas cun aschi bia rumien ein i tschei aunc cheu dell Open Air Lumnezia. Ad il festival less vegnir più persistents, perquei datti epi strentas reglas quei onn, per exempel schi va per depo ni ch'ins sa dar giu la tenda la dumengia endamaun, ad tgi pren lu cun quella. Ed sco ei para vegni ei propi pigiu cheu all'Open Air Lumnezia, perquei nus essan stai dumandar empau egl areal tge che la glieud manegia da quellas novas reglas. Ja, quel che bia pigiu insomma radio cau, ei strusch cops, a scho era quei mons ni brutal sur strada dapertut in tec. Il pli schober che Frauenfeld in da si. No, mai para quei bun chi dess più sever cha er il paur chi dess davo qua sche amo. ch'el po amo dovrar quist prà. Ja, quei è un privileg che nus ja, dass nachher alles aufgeräumt ist und wieder schön ist und dass man das halt wieder durchführen kann. Ja, also ich habe ja gehofft, oder, dass ich gestern Abend noch mal so einen Becher finde, dass ich da meinen Kontostand auf dem Bändel ein bisschen auffüllen kann. Aber es hat einfach keinen gehabt. Ich habe da schon mein Zeichen gemacht. Ist der Schwur, dass ich mein Zelt natürlich wieder mitnehme. Wir haben ein bisschen modifiziert. Wir haben Arschloch daraus gemacht, um zu sagen, hey, Arschloch an alle die, die den Müll liegen lassen und ihn nicht aufnehmen. Schubertà Lumnezia intro diesch quant essis? Üna neutrala ses. In siat. Otg. Auf die Sauberkeit vom Festival Lumnezia. You make this house a home. You make this house a home, home, home. You make this house a home. Oh yeah, you do. Also das Jahr ist schon viel besser wie in den anderen Jahren vorher. Vorher war es wirklich ein richtiges Schlachtfeld. Ich war am Frauenfelder gerade schon und dort hat es viel schlimmer ausgesehen. Also es ist wirklich klar, es ist immer noch mega viel Abfall und echt zu viel, aber es ist schon deutlich besser wie dort. Quei onn nieva Lumnezia els cheu che rimnan tendas che negin less pli persuenter surdar ellas, per exempel a fugitivs en l'entira Europa. Sillas 11 vevan schon rimnau varga 50 tendas ed aunc bia dapli paviglions. Es läuft recht gut, es bringen recht viele Sachen. Man sieht hier im Hintergrund, bringen recht viele Leute bringen die Sachen hierher. Und wir haben ja schon mega viel zusammengesammelt. Das Problem ist dieses Mal, es regnet und wir müssen alles morgen noch putzen. Scheisse. Tuttina, in pau rumien resta sigl areal. Alla raschun da co che vesa o buc mal quei onn ha da far cun quei che vegn schon fatg uorden dapi duas uras cheu. Mo tuttina, in pign pass viers in pli verd open air eisi en mintga cass. Tuttina, sche vus essas stai verds ni blaus, jeu sperel che vus veis gudeu igl Open Air Lumnezia 2019. Quei ei stau da nies magazin. Fagei flot il sharen, ad alla proxima.